Bonda. Gara rupanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Dari mana nek? Kan kemana? Kan membeli barang-barang dapur sedikit di sini ya. Oh. Kara, dari mana? Kara ni sebenarnya tadi dari sana. Kan mencari makanan berpanggang. Mencari makanan berpanggang. Tapi dah jumpahan apa yang dicari ya? Bonda kali ada idea. Bonda memang ada idea banyak. Bonda resep-resep untuk masakan nenek. Kalau Kara kan merasa Bonda ada satu resep baru, daging panggang butter namanya. Wow. Nyaman. Apa lagi tuh Bonda? Tapi yang ini kalau kan dibuat banyak bahan-bahannya nih. Kan direbus dulu sampai licak, kan diperap lagi bahan-bahannya tuh. Lepas satu baru lagi kan dipanggang di dalam oven, tapi rasanya nyaman. Banyak je tekniknya Bonda. Banyak. Ajarlah Kara. Boleh tapi kita balik dulu bahan-bahannya di dalam. Kara ikut Bonda ke rumah Bonda, Bonda masakan. Awalan nek? Boleh. Mari tah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today, I'm going to show you something special. Hai Bonda, speaking juga. Hari ini kan kita kan masak masakan Eropa dikombinasikan dengan cita rasa sebelah kita nih. Ya tak Bonda speaking sedikit atau? Alah, tapi resepi dari Bonda kan sudah diinovasikan. Jadi payahlah speaking Bonda. Kita teruskan saja. Tadi cakap Melayu saja. Okey. Okey. Untuk resepi kita ni, untuk episod kali ni, daging panggang butter. Kalau tadi dengar daging panggang, ia bunyinya saja kan Bonda? Benar. Tapi bila tadi tambah daging panggang butter, bunyinya lebih continental. Okey Bonda, ni bahan-bahannya sudah pun tersedia. Jadi macam mana ni Bonda? Tapi Bonda cerita dulu resepinya yang Bonda inovasikan sudah. Baiklah, macam mana Kara? Sebenarnya ini adalah resepi daging panggang yang Bonda dapat daripada kawan juga lah daripada sebelah Eropah, dan telah Bonda inovasikan dan sesuaikan dengan cita rasa kita ni di sebelah sini. Jadi bahan-bahannya pun ada yang Bonda kurangi dan ada yang Bonda tambahkan. Mengikut kesesuaian. Okey. Ini bahan-bahannya pun cantik sudah terhidang Bonda. Jadi Bonda teruskanlah Bonda memperkenalkan bahan-bahannya. Bonda kenalkan dulu bahan-bahannya seperti biasanya. Yang ini sedikit garam, yang ini yogurt sedikit, ini halia, ini adalah serbuk lada hitam, kemudian sedikit butter, ini adalah serbuk perasa, susu. Tapi ada juga kalau kita akan menggunakan santan juga boleh. Tapi Bonda lebih suka menggunakan susu. Susu apa ni Bonda? Susu cair ke tu? Susu cair. Susu Kemudian ini adalah bawang putih, sedikit bawang putih, sedikit tepung gandum. Bonda juga menggunakan madu, kemudian sedikit jagus yang sudah digoreng. Ini adalah ubi oren yang sudah digoreng. Sudah digoreng. Yang ini yang warna ungu. Ini adalah sayur brokoli yang sudah dicelur dengan air panas, tapi jangan luan bata dicelur sebab ini jenis sayur yang mudah layu. Sayur kobis, bunga kobis, bunga kobis yang sudah dicelur dengan air panas. Dan seperti biasa Bonda sering menggunakan saffron dalam setiap masakan Bonda. Jadi daging ini sudah pun Bonda sediakan, sudah Bonda rebus sampai benar-benar licak. Ini sedikit garam sudah dicampur juga. Kemudian sedikit butter juga mesti kita campur. Pasal masakan kita ini adalah daging panggang butter. Jadi mesti ada butter yang dicairkan.
Ataupun dah perlu? Tidak perlu dicairkan. Tidak perlu dicairkan. Kemudian kita juga akan menggunakan madu. Madu. Jadi rasanya ini ada manis-manis, padas-padas sedikit macam itu. Lepas ini kita kena panggang, kita panggang di dalam oven. Kita juga mesti menggunakan sedikit serbuk perasa. Yang sedang sajalah serbuk perasanya tuh. Okey, Bunda. Jadi kita gaul-gaulkannya sampai semua merata, bumbu-bumbunya tuh semua merata. Bila kita memerap macam mana kan kita parap itu, kita mesti tekan-tekannya sedikit macam mana supaya bumbu-bumbunya tuh meresap masuk ke dalam isi daging itu. Jadi ini kita akan masukkan dulu ke dalam oven. Nah, kara. Okey. Bonda sudah membawa pinggan yang cantik. Jadi sementara kita menunggu daging kita ni masak dalam Bonda rasa 20 minit, 25 minit boleh masak sudah ni. Bonda Panasnya, akan Bonda? menunjuk cara untuk membuat sos daging panggang butter kita ni. Okey, sebelum itu Bunda, panasnya tadi berapanya? Panasnya lebih kurang dalam 100 ke 125. Jangan luan panas, sekarang hangus. Okey. Macam itu. Jadi mula-mula sekali kita kena masukkan kerana daging panggang butter mesti kita menggunakan butter. Okey. Ini minyak butter ni memang ia mudah panas ni. Sekarang kita masukkan dulu bawang putih. Bawang putih ni kalau Bonda satu kemestian ya. Ini lapas, kemudian kita ni akan memasukkan halia. Halia jangan banyak kita ni akan mengambil baunya saja sama rasa halia tu. Lepas itu kita ni akan masukkan susu cair. Kemudian kita akan masukkan dengan sedikit serbuk garam. Garam jangan banyak. Dan kita ni juga memasukkan sedikit serbuk perasa. Ini dah bata ni. Dan juga kita masukkan sedikit serbuk lada hitam. Dan kita masukkan sedikit saffron. Saffron. Kemudian kita masukkan sedikit tepung gandum ni. Ini bukan tepung kanji. Jadi bila ia sudah macam ni, okey. Kita tutup dulu apinya. Alhamdulillah. Ini sekejap saja ni dah batanya. Kita tutup apinya macam ni. Ini cara kita menghias seperti biasa. Sama ada kita mau tabur macam ni. Tapi kalau kita anda mau pakai sayuran ni, boleh kita gunakan sayur lain juga. Mungkin kita melihat warnanya ni ya ada putih, ada hijau. Kemudian yang Bonda inovasikan lagi dengan makanan yang menjadi kebiasaan kita ni di sebelah sini. Ini yang kaya dengan berbagai vitamin ya. Ini baik ni. Digoreng dulu ni yang kan sudah Bonda? Digoreng. Kita sekarang sudah menghias pinggan kita ni siap. Dengan cara Bonda lah. Lepas ini nanti kita menunggu daging kita tu sudah benar-benar masak. Kita akan taruh di sini. Kita akan tumpahkan sosnya yang kaya dengan wangian dan aromanya dengan krim-krimnya sekali. Dengan butter-butternya di atas sini. Dan kita akan taburkan dengan jagus. Tunggu sekejap. Kara, dagingnya sudah masak. Yeay, okey. Sekarang kita boleh keluarkan dagingnya dulu. Okey. Alhamdulillah. Wah, Bonda. Nyaman baunya. Daging panggang butter sudah siap dipanggang. Jadi, tiba masanya kali untuk Bonda menunjukkan tadi cara menghidangkannya. Kita akan pindahkan, kita akan taruh taya di sini. Di tengah-tengah. Macam mana sosnya ni? Kita tumpahkan tadi atasnya, di atas daging itu.
Dan kita rata-ratakan saja sosnya tuh di atas. Jadi selesai sudah masakan yang ini. Jadi ini kita bolehlah membuat tabur dengan sedikit Yasai. dengan jagus. Sedikit dengan jagus. Okey, alhamdulillah. Memang dah sabar lagi kan merasa. Tapi Bonda, sebelum itu Tani akan ada satu lagi segmen yang mana seperti biasa setiap episod kami ada 2 menu dan akan ada lagi satu menu iaitu apa dia namanya? Kalau mau tahu, kembali sebentar lagi dalam Revolusi Rasa. Masih bersama dengan Kara dan Bonda Sonjan dalam Revolusi Rasa. Untuk segmen kali ini, Bonda Sonjan akan menunjukkan Tani cara membuat Raspberry Garden. Apa ni Bonda, Raspberry Garden ni? Taman kah? Taman. Lebih kurang macam taman. Jadi Bonda namakan ia sebagai Raspberry Garden kerana ianya banyak menggunakan pertama bahan raspberry inilah. Kemudian bahan-bahan lain yang Bonda gunakan whipping cream, badam, jagus, mentega, buah-buahan campuran, roti pound biasa dan ini yang sudah Bonda inovasikan juga. Bonda campur dengan buah-buahan tempatan yakni rambutan. Okey, jadi aslinya memang Indah ada ni Bonda rambutan. Aslinya Indah ada rambutan dan Indah menggunakan raspberry ni. Indah menggunakan raspberry. Jadi nampaknya bahan-bahan pun sudah semua tersedia. Tadi teruskanlah Bonda dengan bahan-bahannya. Mula-mula kita akan ni prosesnya 3 kali ni ya. Mula-mula kita akan siapkan dulu ke kacangnya dan kita bismillahirrahmanirrahim kita sangat dulu. Kita masukkan gulanya dulu. Gulanya dan apinya jangan besar. Apinya biar kecil. Kita uar gulanya tanpa air, jangan diberi air. Jadi ini mesti kita kacau terus nih. Sampai ini memakan masa mungkin dalam 5 ke 10 minit tapi api walaupun macam itu kita tidak boleh kelang kabutnya orang. Dia mesti sampai gulanya benar-benar cair. Jadi ini gulanya kita dapat perhatikan gulanya sudah mula mencair. Sudah yang macam ini kita masukkan sedikit mentega macam ni ya. Okey. Baru kita boleh masukkan mentega. Wow. Belum lagi. Ini memang penyediaan yang satu ini memang ada sedikit cerewet. Cerewet. Tapi sudah ni kita tutup apinya. Okey. Tutup apinya. Kita masukkan jagus. Masukkan badam dengan segera dan kita campur uar ya benar-benar. Kemudian terus kita pindahkan ke dalam ini. Kita rata-ratakan macam ni Kara dengan menggunakan sudu. Kita rata-ratakan. Kara pun boleh tolong ratakan dengan Bonda. Jangan kita gunakan bekas plastik. Mesti menggunakan aluminium macam mana? Aluminium. Aluminium. Ataupun takir besi inilah. Dapat kita lihat ia mengeras. Ani pun mengeras sudah. Ani gula tadi. Kita dapat lihat ia sudah hasilnya macam mana. Okey, Bonda. Sementara Tani menunggu kekacangannya saja. Jadi Tani akan teruskan dengan bahan yang kedua. Kita akan buat bahan yang kedua. Kita pasangkan api dulu ya. Kita masukkan gula lagi tadi.
Tapi apinya sama juga, Kara. Jangan dibesar-besarkan apinya. Prosesnya ni Bunda sama macam yang pertama tadi. Sama juga, cuma bahannya saja ada sedikit kelainan. Ingat toh, Kara, kalau Kara nanti sendiri membuat, mana tahu yang seliur. Apinya mesti kecil. Kecil. Nombor 1 mesti Syarat kita utama ingat. tuh, yang ini kita akan campur dengan susu segar. Dia sudah macam mencair. mula Jadi, jadi kita sudah boleh masukkan kalau tadi susu. tadi tunggu sampai benar-benar cair. Ini dah. Enggak. Walaupun yang masih keadaannya berketul-ketul, boleh masukkan susu. Jadi kita uar terus. Tapi mesti uar terus, tidak boleh berhenti di uar juga. Dan kita masukkan juga sedikit mentega. Dan kita akan biarkan sampai gulanya benar-benar larut. Ini dia sudah cair dan mendidih macam ini. Kita akan tutup apinya dan kita akan lanjutkan ke bahan yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Whipping cream. Bismillahirrahmanirrahim. Ini memang ada bising sedikit. Okey, Bunda. Jadi bahan yang kedua sekarang sudah sajok. Whipping cream ni pun sudah kembang, Bunda. Jadi lepas ni apa lagi ni, Bunda? Dan seterusnya kita akan, sebenarnya kita boleh hancurkan dengan menggunakan blender, tapi Bonda anda mau ya hancur benar-benar roti dan nyaman. Bonda mau masa kita ni makan nanti ya krep. Krop. Nyaman teh ya. Jadi kita akan hancurkan dulu macam mana ya? Crunchy. Memang ada sedikit crunchy. Ini memang nyaman ya. Nah, kita pastikan semuanya sudah hancur, tapi jangan ya luar hancur atau benar-benar. Mesti kita rasa macam yang dapat dikunyah-kunyah tu bah, dipapak-papak atu bah. Jadi ani sudah okey. Taruh di belakang dulu ani. Okey. Jadi seterusnya Bonda akan letakkan lagi ani rotinya. Boleh juga kalau kita kan rotinya nipis kita potong-potong. Gunting-gunting semaya. Macam mana, dan Bonda akan letakkan lagi ini sedikit. Bonda suka ya macam rasa krimnya tuh. Bonda suka rasa krimnya tuh, susunya tuh. Kemudian kita letak lagi yang aneh, raspberry jam. Naik lagi. Masukkan lagi. Ini macam proses ni diulang-ulang kan ya, Bunda? Biar ya berlapis-lapis. Lepas ini nanti kita akan simpan ya di dalam peti sejuk. Paling sekejap 2 jam Jadi sebab ini untuk lapisan yang ke atas satu. Ini lapisan yang terakhir. Yang ke atas, yang penghabisan ini. Okey, apa yang akan Bonda buat adalah Bonda bagi krim lagi ya. Macam es krim ya. Macam yogurt juga, Bunda. Kemudian sedap. Ini yang ia punya bahan utama nih, Bonda akan penuhkan di atasnya. Penuh dengan kacang. Masya Allah, sedapnya ini. Kemudian yang Bonda inovasikan juga, biasanya orang menggunakan ya buah-buahan dalam tina. Ini mun sudah disimpan dalam peti sejuk, lagi nyaman. Lagi sedap. Lagi sedap. Lagi nikmat. Lagi sedap nih. Lagi ya sajok-sajok, lagi ya nyaman nih. Ya kayak cukup rasanya nih. Cukup secukup rasa. Kemudian apa yang istimewanya, Bonda menggunakan buah rambutan. Ini buah rambutan. Satu inovasi lagi dari Bonda menggunakan buah-buahan tempatan. Dan lagi sejuk. Dan untuk lebih nyaman lagi, lebih menikmatkan, ditambah lagi ke kacang. Jadi Anita, alhamdulillahirabbil alamin. Anita yang sudah kita dapat siapkan, prosesnya memang panjang. Prosesnya memang panjang, dan Anila yang sudah kita siapkan, dan Ani akan kita simpan. Cantik ya punya lapisan. Kita akan simpan di dalam peti es box selama paling kurang 2 jam. Lepas 2 jam nanti ia akan lebih padat, dia pandai macam karas sedikit lagi lah.
Baiklah Bonda, Raspberry Garden sudah pun siap. Sedia untuk dimasukkan ke dalam peti sejuk selama 2 jam dan kemudian sedia untuk dinikmati. Jadi kita ni akan pergi ke segmen selanjutnya, segmen yang paling Kara gemari, iaitu menikmati hidangan, dan terus saja bersama kami di Revolusi. Wow, marvelous, delicious. Hai, mengapa ya karahan ni? Bercakap orang putih tu sudah jual. Bonda ni bukan apa. Kan tadi sudah ke segmen yang paling Kara gemari. Kara teruja sudah ni Bonda. Ni kan makan ni 2 resepi Oh. Silakan Kara. Okey. Kara mau start dengan inilah dulu Bonda. Apa ni tadi namanya Bonda? Daging panggang butter. Okey. Dekatkan sedikit pinggangnya Kara. Ini Kara mau makan sayurnya sama kacang. Okay, Mesti rasa dagingnya juga Kara. Okey. Okey Bonda. Okey. Ini Kara kan rasa dagingnya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana Kara? Ini sayurnya juga dirasa. Sayur brokoli tadi tu. Nyaman juga tu Bunda. How dia digorengkan, dicampur lagi dengan rasa daging yang bercampur butter ni. Lebih nikmat. Memang terasa butternya kemewahan rasa Eropah, tapi sudah diinovasikan oleh Bonda. Memang masih lagi rasanya tidak berubah. Malah lebih nyaman. Alhamdulillah. Bis kita mesti cuba ni di rumah. Mesti cuba Bonda. Okey. Ini Bonda mau Kara merasa yang ani lagi yang kita telah masak tadi itu. Ini 3 kali keraja namanya ni Ini memang banyak kerajanya ni, tapi sekali-sekala ndak apalah. Kita ada cuti, ada masa kelapangan di rumah, dadakan ni buat apa-apa, baik kita mencuba resepi-resepi ini untuk keluarga kita ni. Untuk ibu bapa kita ni, untuk suami, untuk anak-anak, untuk kawan-kawan. Boleh kita coba resepi yang ini. Ini memang cukup rasanya ni serba penuh rasanya ni. Coba Kara rasakan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Rasa kacangnya? Kacangnya badam dengan jagus. Wah, ni pun sedap Kalau kita makan pun kita boleh tersenyum-senyum untuk menikmatinya. Ni kalau kan bad mood dia jadi ni Bunda. Kalau kan marah pun dia jadi ni. Silakan makan banyak-banyak Kara. Kalau datang rumah Bonda, Kara makan banyak-banyak. Okey, Kara memang kan makan lagi banyak-banyak. Tapi Bonda, jangan lupa tadi sebenarnya sudah berada di penghujung episod kali ini. Dan sebenarnya Kara benar-benar mengharapkan habis kita akan mencuba resepi-resepi yang diinovasikan oleh Bonda Sonjana ni. Baiklah Auda, kita sudah pun sampai di penghujung episod kali ini dan semoga bis kita akan dapat memanfaatkan dan mencuba resepi-resepi yang telah diinovasikan oleh Bonda Sonjan di rumah. Okey Bonda? Terus mengikuti kami di Revolusi Rasa, inovasi cita rasa kita ni bersama-sama dengan saya Kara Kartini
Masak dengan ikhlas bersama dengan saya Bonda Sonjan. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.